Horlamaya bitkisel çözüm beyaz lahana kürü. İbrahim Saraçoğlu birçok TV programında verdiği bu mucize kür ile anatomik sorunlardan kaynaklanmayan horlamaya bitkisel çözüm tedavisi olanağı sunuyor. Horlamaya kesin çözüm sunan bu doğal tedavi kürünün yapılışı oldukça kolay ve sadece horlama için değil, aynı zamanda uyku apnesi, uyku bozukluğu gibi rahatsızlıklara da iyi geliyor. Gerekli malzemeler: beyaz lahana su. Beyaz lahana kürü nasıl yapılır? 2-3 tane beyaz lahana yapraklarını 1 litreden biraz az suda kaynatın. Haşlandıktan sonra suyunu sabah akşam aç karına günde 2 defa 1 bardak içilir.